Tóile 571 bosór nobi sára zobin yían, dawotor buzábuzi sára, Kuran hádisor buzábuzi sára, zobin yían fótorot yían tákonor zomana yíanot, e zobin yían, eddúr zobin yían de asé, Allar zogot yían eddúr tole gilgói de, Allar naformani gorónnan manúic ókkole baháduri buijjíl de, raite raitbór burai gorí, zená goríyoré, manúic ókkole sáinbót dónnanoré nizor cabaci mone goijjíl de, nizor nizor biyaiya fuain sáindoré nize nize dofón goijjíl de, héndilla ekkán hálot zobin yíanor mazé guzoijjíl. Tóile zobin yían, zogot yían, alom yían, Allar naformani loi ekka ekka bóri gilgói né bicí bóri gilgói ze? Keén hoó ze onora? Nize zodi Allar naformani gorí yíanoré cabaci mone gorí zodi sáinbót diyé de óile, nize yíanoré fokór ziníc mone goijjé de óile, e duniyair mazé dawotor buzábuzi sára, e zobin yían ekka ekka Allar naformani loi hoñsor óil né bicí hoñsor ói gilgói? Bout bicí hoñsor ói gilgói, mor mere muhtarom buzurgo dustó. Allah Robbul Alomine 571 bosóror matár mazé añárar Imamul Ambiya, Acroful Ambiya, Kotibul Ambiya, Tajedare Modina, Muhámmode Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ma Aminar feçottú e Mokkar zobinor mazé Allah pake nobi banai zeéñtte di feçáiye, Allah pak Porwardegare Alome e duniyar tonozzulir zobin yíanoré e duniyair mazé notun bábe dheblop goríbolla, notun bábe zobin yíanoré Allah pake munowor goríbolla Allar poikambororé di feçáiye. Allar poikamboror boiyos 40 bosór 6 mac zeéñtte furai giyói, Allar zaate pake e asmanottú sura Alokor ebtedar ayot fañsówa loiyóre Allah pake gare Hérar mazé Allah pake nobir hañsé ayot fañsówa nazel goijjé. Mufassirin ólor bútore, muhaddisin ólor bútore, zibá Allama Mujahed rahmatullahi alai, Allama Mukatil, Házin, tiní zonor koul mutabek, e Kurane Pakor fañssúa ayot ziín Allah pake gare Hérar mazé poikambor Muhámmode Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazel goijjé, iín awwalu khitabin wajjahallahu subhanahu wa ta'ala an-nabiyya. Allah Robbul Alomine e asmanot, asmanottú Kurane Pak yar agottú nazel nógoré, e fañssúa ayot iín óilde foóila ayot. Ayotor cúrur mazé Allah Robbul Alomine nobiré kétab gorédde, "Ó nobi, iqra bismi rabbikallazi khalaq." Tuñí foró, uo zaator nam loiyóre, uo zaator modot loiyóre, ze zaate duniyair mazé tamam kayenatoré foida goijjé. Tóile yíanttú fañssúa ayot Allah pake awwal morhalar mazé e zobinor bukor uore foóila cúrur mazé fañssúa ayot nazel goijjé. Muhaddisin óle, mufassirin óle formadde, e zobin yían zeéñtte duniyair mazé becá-becí Allar naformanir gondogi loi bóri giyé goi, zobin yíanoré notun gorí dheblop goríbolla Allah pake e zobinor bukor uore foóila cúrur mazé saman di feçáiye dé. E Kuranor fañssúa ayot, yíanor mazé tinnán cizor icára asé. Ekkán kerat, arekkán kitabot, arekkán elóm. E tinnán ziníc Allah pake nobiré di, e zobinor, duniyair mazé zobin yían bicí hosor ói giyé dé zobin yíanoré arommottá Allar dorbaror mazé kabele kobul ó dé, héndilla dheblop goríbolla bóli asmanottú e Kuranor ayotín Allah pake di feçáiye. Hozorote Soyyodul Ambiya, Imamul Ambiya, Tajedare Modina, Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallam, e Kurani elom, asmani elom, inore cúru gorí zogotor zedún naformani loi zobin yián bóri gilgói, e zobin yián andár ói gilgói, e zobin yián dase duniyair mazé lilla tonozzulir tole gilgói, e zobinore, ar mottá zobin yiánore develop goríbolla Robbul Alomine nobire saman diye de, kerat adde kitabot elom. Tóile elóm loiyóre nobi alaihissalatu wassalame tamam duniyar gondogire foriskar gorí, manúic ól beci tonozzulit gilgói de manúic inore Allah Robbul Alominor e Kuranor taalim didi, taalim didi, taalim didi. Mokkar zobinor mazé 13 bosór fiça hái hái, Mokka olar zulum setum bordac gorí gorí, Mokkar góre góre, duare duare zai zai, e Kuranor cíkka taalimor dara Robbul Alominor zogotor naformanir andari inore Robbul Alominor poigambore endilla manúic ólore elomor nuror torof ani diye. Allah Robbul Alomine zette Kuranor ayot nazel goijje, "Usjudu lirrahman." Ó manok zati ól, ó duniyar zogotbaci ól, 360 but golaiyóre Mokkar zobinor mazé mohlukatore sóida gorodde, fuza gorodde, bonda de bondi ól, tuáñra ekka Rahmanore sóida goró. En zette hoiyé, etúnar mazé Mokka olar zobinottú awaz aiyé de, ó Mokkar nobi, Rahman hoddé íba to añára no sini. Rahman honnúa? Ma narifur Rahman. Bonda óle zette Rahmanor foriso no far, Allar zobinor mazé, Mokkar zobinor mazé zette Rahman foriso gorí no farer, Robbul Alomine sura Rahman, e Kurane Pakor ayot ólor bútore, ze Kuranor ayotore Allah Robbul Alomine Allar nemot ól ekkán ekkán goni diye de. E asmanor tole, zobinor bukor uore Robbul Alomine nemot ól diye de ére bútore, e nemot ól ekkán ekkán, ekkán ekkán goni goni bonda ólore buzai diye de Kuranor ayot ólor bútore Rahman ziba asé uá sura, íba bonda ólore ehsani yad gorai diye de uá sura. Rahman íbar zette foriso no far, Allar order loiyóre "Usjudu lirrahman" ayot íba zette nazel goijje, Allama Ibnu Kosir rahmatullah alaihi formadde, Mokka olaye sual goijje de, sualor juafor mazé Allah pake sura Rahman nazel goijje. Ó Mokkar zogotbaci ól, duniyar naforman ól, Allar banaiya asmanor tole, Allar banaiya zobinot, Allare no sinodde bonda de bondi ól, Allah honnúa hoi faro né, Rahman honnúa hoi faro né? Allazi allama, Ar-Rahman. Allah Robbul Alomine hoódde Rahman honnúa hoi faro né? Zibáye allamal Quran. E duniyar naforman ól, Allar banaiya asmanor tole, Allar banaiya zobinot, Allar diya nemot hái hái, Allare no sinodde, Rahman no sinodde, Halek no sinodde bonda, Halek uba uá zibáye duniyar mazé Robbul Alomine zobinor uore zibáye Kuranor cíkka ta diye. Tóile Allah Robbul Alomine Kuranor taalim ziyán asé yián insanor foida gorár hotár age zikir goijje. Hóde yián e hotár forman diye diya, Allah zogotor mazé nemot diye de, nemot ólor bútore beggúnottú aró ala nemot óilde, beggúnottú aró kimoti nemot óilde, Allah Robbul Alomine añáráre zekkán Kurani elóm, asmani elóm, ziyán diyé, e elóm yían e zogotor neemotor bútore beggúnottú aró uoror lebelor neemot. E hotár forman dibolla Allah Robbul Alomine insánor foida gorár hotár age Allamal Kuran hotá yían zikir goijjé dé. Tóile añár boyan céc gorí dir aññí, Allah Robbul Alomine e zobin zogot yíanoré endilla naformani loi bóri gil goi dé zogotoré, Kuranor asmani elóm loi zodi fura zobinor zogotoré zodi ammattú Allah pake nuror foór gorí faijjé dé óile, ó Arkanor mozlum ól, ó Arkanor muhájer bái adde bondú ól, duniyar koum ólor bútore, duniyar zogotor koum ólor lebel adde tobka asé dé éçe bútore, fura duniyar koum ólor bútore, añára duniyar koumor tobka ólor bútore ekka ekka tole giyói né bicí tole giyói ó bái? Keén hoó? Bout bicí tole giyói. Allah Robbul Alomine guñça zogotoré zodi Kuranor cíkka taalimor duara guñça zogotoré zodi duniyar kuna kuna aññí edde onor, one foijjonto Islam dormo foóñsibar nur ibá foóñsi faijjé dé óile, e duniyar zogot yíanoré Allah pake develop gorí fura duniyar gair ólottú Islamor tahátor mazé holla zúkai diya foijjé dé. E Kuranor taalimor cíkka tar duara Allah pakor nobir ziboni hálotottú sobok loito sailé, Allah añára mozlum ólore fura duniyar maçor futbol banaiyé dé ítararé, ehón zodi Kuranor cíkka taré zodi añára asóle zodi nizor zimmadari adde nizor de asé yíanoré, añára taalim yíanoré zodi cótor mazé 99 parsentor 50 parsent manúic óle zodi añára taalim yíanoré kodor gorí, Allah pake añára mozlum ziín duniyar tarikottú azi zaigói dé koum asé, íbaré Allah pake añáráre duniyar zogotoré zeén foór gorí duniyar añáráre girós banail, aijja añára Ruáingga koumoré yó e decór mazé mozlumor aziya añára de asé maçor futbol óiye dé, maçor futbolottú Allah pak forwardegare alome añáráre yó uggúa decór girós banaibólla córiyotor elóm yián loi saás aññí edde onottú asé né nái ze? Asé né nái ze? E hotálla, ó musolmanor juwan ól, bana foróinno fuainde elóm foillé noóibo. Aññí edde onor somazottú no, dinor elóm yiánoré aññí edde onottú pradainno diya foribó, dam diya foribó. Aziya córiyotor elóm añárar muháddes sáb huzur, Molana Hákim sáb huzure hoói félaiye onoráre. Añára Bormí zikira zilla lokkó lokkó thiañ hóssa gorá, yián añáráttu bon no lage. Kintu córiyotor Arobi elómolla, Kuran hádisor elómolla, ze elóm loi fura duniyar zogotor mazé dhevelop ói fare dé, duniyar mazé akérotar de duniyai duni kamiyabi hásil gorí fare dé, héen ekkán elómolla aññí edde onottú thiañ hóssa gorá, rot hóssa gorá, cómo hóssa gorá, wokto hóssa gorá, nizor fuain sáindore kurbani gorá, yián de asé aññí edde onolla bóliyoré mone nosár. Allah pake e alem ulamar mehénnotor duara e foijjonto dinor taalim baki asé. Ó musolmanor juwan ól, dinor elóm, córiyotor elóm, iínor dam bicí asé. Allah pake bicí hóssa goijjé bóliyoré, 3000 thiañ di moloiye imamoti gorér bóli, 4000 thiañ di fonná forar bóliyoré, córiyotor elóm dam homi giyói dé no. Allah pake bicí zoruri dé, aññí edde onolla jiníc yíanoré hóssa gorí raikké dé. Hóssa noóito bóli zogotwala, duniyaiwala, córiyotor elóm loon nofaitó. Allah pake insanottu bicí lage dé jiníc iínoré hóssa gorí dé. Zendilla duniyair mazé manúic ólottu faní bicí dorhar né náki cúna bicí dorhar? Ki bicí dorhar ó bái? Tóile faní monga né cúna monga? Tóile cúna monga, kintu manúic ól cúna noóile sóli fare, faní noóile sóli fare né? Tóile faní hóssa óiye bóliyoré, faní honó bekimoti ói faribó né bái? Aññí edde onor córiyotor alem ulama, 3000 thiañ di sori gorér bóli córiyotor elóm iín hóssa noó. Aññí edde onottú córiyotor elóm iínoré 3000 thiañ di goré fán, 3000 thiañ di hédmot gorí mosóit sibi dóre fán, goijjé dé íba honnúa? Hone goijjé dé bái? Añára zodi 10,000 thiañ, 20,000 thiañlla alem ulama boói táito bóli, aziya zogotwalaye dórmo loon nofaitó, mor mere muhtaram buzurgo dustó. Tóile añár hotár húlasa óilde, córiyotor elóm, e Kuranor duara fura zogotor andároré foór goijjé dé Allaye. Añárar koumor mustokbel andár óiye dé yíanoré foór goríbolla Kuran hádis sára arekkán asé né bái? Asé né bái? E hotálla córiyotor elóm nize yó foríbolla cesta goríyum, sañs asé dé óile, forí no farir dé óile, forát de ítararé saáijjo goríyum, forai no farilla saáijjo gorí no farir dé óile, taráre ador doiya muhábbotor somporko rakí, din Islam yíanoré, córiyotor elómoré muúmikká dheblaf goríbolla añára beggúlune cesta gorí fariyúm né, incáalla? Allah pake córiyotor elóm yián bicí kimoti zinis. Ze elóm loi fura zogotoré beiman ólore gulam banai Islam giros boinnil dé córiyotor Kuran hádisor elóm. Ehóno sañs asé, Kuranor pawar giyé goi dé no. Manúic uggúa toris uggúare zodi hóilla bañdí gilí félaiyé, beínna zaiyóre torisor zal giyé hoilé ham óibo né? Ham óibo né bái? Kuranor ze dam bohál baki asé, kintu Kuranor damoré añára hásel gorí no farir dé. Allah Robbul Alaminor Kuranor ayat, zibá aññí cécottú foijjí, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Allar dorbarot nobiye e Kuranor asami ólolla buliyóre Allar dorbaror mazé nize forgiya ziboniyóre Kuran loi beyadofi goróya, Kuranore omainnyota goróya, Kuranor elómore osommani goróya Allah, Allar dorbaror mazé bisar dibo. E ayotor tofsirot Hozorote Ibnu Kasir, Allama Ibnul Kaiyum rahmatullah alai fañssán hotá leikké, aññí beggún no hoiyúm, ér bútore ekkán hotá, Kuranore cúñçi doiyaré Allar dorbaror mazé nobi rahmatullil alamine Allar hañsé dóri dóri kiyamotor maçóttu cúni cúni basi basi Allaré bóle asami hísabe gosái dibo. Ki hísabe gosái dibo dé bái? Allar nobi zodi forgiya ziyó, Allah zodi kazi ó, hé dorbar yíanor mazé aññí ar tuáñre zodi asami bana foredde óile, yáttu aró marattok bura hotá duniyair mazé ar kessú ói no fare. Fañssán cizor dara bóle manúic ól Kuranor asami bonibo. Ek lombóror mazé حجر استماعه والإيمان به. Kuranore fúna ze honikka cúñçi dibo, ar Kuranor biccácore honikka cúñçi dibo, kiyamotor maçot e manúic íbare Allar poikambor rahmatullil alamine Allar dorbaror mazé dóriyore háte háte Allaré gosái dibo, Allah, íba onalayeka, ó biyadoba, ze biyadobe Kuran no fúne, Kuran mutabek biccác no gore, itaré tottú ki gora forer gora. Dui lombor, حجر العمل به وإن قرأه وآمن به. E ó somosto manúic ólore Robbul Alomine, Robbul Alominor poikambore Allar dorbaror mazé moidane hácorot asami banai gosái dibo. Zibáye Kuranor amol gora cúñçi dibo, وإن قرأه وآمن به. Hóde íbaye zodi Kuran foillé yó, Kuranor uore biccác goillé yó, Kuran mutabek zodi amol cúñçi diye dé óile, kiyamotor maçot manúic íbaré yó Allar poikambore ki banai gosái dibo? Asami banai gosái dibo. Céc añár thaim, yárfore arekkán, ahérittu ekkán hotá hoi, ze somosto manúic óle bóle Kuran loiyóre céfa tolob no goríbo. Hóde Kuranor céfa mani, Kuranor céfa, manúic ólottú dui kisímor ruk ó, uggúa jismani ruk ar uggúa ruháni ruk. Kuran ibá manúic ólor ruháni rukor dabai goríbo, zendilla Rosúle formaiye, "لكل شيء صقالة." Fottí ekkán jinícolla zoñr asé, وصقالة القلب وصقالة القلب, manúic ól fottí ekkán jiníc ólolla bóli aró zoñr asé. Hóde kolobolla yó zoñr asé, kolobor zoñr zibá asé íbaré sáf goríbo dé zikrullahi. Allah taalar zikir loi, Allah taalar Kuran telawot loi. Kuran telawot goillé manúic ólor ruháni biyaram bóle sáf ói zagói. Ruháni biyaram sáf ói zagói, zeilla Allah Kuranor mazé hoiyé, "شفاء لما في الصدور." Kuran ibáre Allah pake céfa banai nazel goijjé manúic ólor kolobor mazé zibá kolbi biyaram ó, íbaré añára Kuran loiyóre kolbi biyaramor céfa tolob no gorí. Allah pake añáráre E Kuranoré ziyán mazé céfalla bebohár gorá foré, Kuranoré céfalla bebohár nogorí, añára Kuranoré bana nizor hótom, ba de asé telawotor rosom manolla buli baki raikkí de góror mazé. E hotalla Allah pake añáráre Kuranoré kodor gorí, Kuranor elóm nizeu cíki, nizor fuain-sáindoré cíkkata Kuranor di, Allah pake nizor koumoré, fori giyé de koumoré ammattá notun gorí develop gorí, Allah pake añárar giróstottú aijja añáráre gulam banai félaiyé de, e gulamiyotor zonjiroré súrai loibolla Kuran bade ar oinno honó rosí nái. Allah pake añáráre Kuran loi nizor azadi hásil goríbolla, córiyi elóm nizor koumor bútore aní, Allah ze elómor torika loiyóre, ze rasta loiyóre koumoré develop goríbolla hoiyé, nizor mozlum koumoré develop, foñti báloi goríyóre Allah pake añárar koumoré sóhi azadi loi decót zai faribólla, héngorí Kuran hádisore dam dibolla Allah beggúnoré toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. جزاكم الله خيرا، شكرا جزيلا.